Más veloz que una bala. Más potente que una locomotora. No teme a las alturas. Anima en el cielo. ¡Es un ave! ¡Es un avión! ¡Es Superman! Sí, es Superman. Extraño visitante de mundos desconocidos que vino a la Tierra con poderes y habilidades sobrenaturales. Superman, el que puede cambiar el curso de los ríos, el que quiebra los aceros, el que se transforma en Clark Kent, el tímido reportero de un gran rotativo de la metrópolis que lucha constantemente por la verdad, la justicia de todos los pueblos de América.